Godine 1890. na posedu Dunđerskih Lenku su svi obožavali. Govorila je 3 jezika, volela je jahanje, čitala je, svirala je klavir. Bila je visoka, otmena, lepa 20-godišnja devojka plavih očiju. Laza Kostić je tada bio poznati pesnik, bio je gospodstvenog držanja, elokventan, vrlo obrazovan i veoma je voleo Lenku. I tada, zbog razlike u godinama, nastala je borba osjećanja i razuma. Trajalo je to 4 godine. Laza je na kraju potpuno nemoćan i svestan da je Lenka za njega nedostižni san, prekinuo tu agoniju i odlučio se na ženidbu sa svojom dugogodišnjom verenicom Julijom Palanački. Verovao je da će u braku zaboraviti na Lenku. Kada je septembra 1895. godine Laza u Veneciji video crkvu Santa Maria della Salute posvećenu Gospi od Spasa, ostao je bez daha pred njenom raskoši. Crkva simbolično označava lepotu i veličinu zapadne umetnosti, kulture i civilizacije. U njoj se nalazi vizantijska ikona Bogorodice, što predstavlja vezu te kulture sa istočnim pravoslavljem. Lepotu venecijanske crkve Laza je poistovetio sa lepotom Lenke Dunđerske. 2 mjeseca kasnije Lenka je u 25. godini umrla u Beču od tifusne groznice. Lazu je njena smrt duboko potresla. 1900. godine Laza piše svom prijatelju Simi Matavulju pismo. Molim te, pošalji mi najlepše prideve kojima su Petrarka i Dante opevali svoje ljubavi, Beatriču i Lauru. U Lazi je tada sazrela želja da ispeva pesmu Santa Maria della Salute. Punih 9 godina klesao je strofu po strofu, gradeći pesmu u kojoj je ljubav suština sveta. Pesma je završena 3. juna 1909. godine u hotelu Hungarija u Budimpešti. Najlepša srpska ljubavna pesma. Kada je video crkvu Santa Maria della Salute, Laza se duboko i gorko pokajao što je napisao pesmu Dužde se ženi, u kojoj žali za dalmatinskim borovima koji su ugrađeni u temelje venecijanske crkve. Osjećao se kao da je tom pesmom uvredio Bogorodicu, ali to nikome nije govorio. U posmrtnom Lazinom času, pored njega je bio doktor Simonović. Na samrti iz nedara mu je ispala skromna obična ikonica Bogorodice koju je Laza nosio o vratu. Zato je doktor Simonović naredio da se na pesnikovom grobu ispišu njegovi pokajnički stihovi. Prezri nebesniče, vrelo milosti, što ti sagreši zemaljski stvor. Oprosti moje grešne zalute, kajam ti, ljubim prečiste skute. Santa Maria della Salute.